Mów mi przed bramką, a nie dwie bramki wcześniej. Teraz tu jest 20, 21. Nawar 24 ogień. 26 ogień. Lewo, lewo. Lewo, lewo. 29 ogień lewy. 30 wykrzykniki 3. Ogień długo. 54. Ogień. Nie ma, 54 jest chłopak. 55 ogień. On ma napisane na 53. Nie, przed 54. Dwa wykrzykniki. Zero lewy. I teraz dwa wykrzykniki. Jedna jest dziura. Lewy, dwa. 60 ogień. 62 ogień. 63 ogień. 64 lewy 2. Wcześniej mi musisz mówić 65, jeszcze nie ma, ty już musisz mówić 66. 66 ogień. To jest 67. 67 0. Wykrzyknik D jest. 0 to jest punkt. 68. P2 2. Prawy? 2 0. Tak. Powtarzaj mi 2 razy. 69 2. 72. 71 ogień. 72 ogień. Ogień. 75. 75. Wykrzyknik, prawy wykrzyknik ostry. Ogień. Prawy 2. Lewy 2. 2 3. Lewy 3. 3, lewy 2. Ogień. Ogień. 84, uwaga. 84, uwaga.
woda lewy. 39 ogień. 90 ogień woda. 91 ogień dziury. 92 dziury, ogień. Ogień lewy. Mocny ogień. Ogień 3. Ogień, 112 metrów ciągu. 112 metrów ciągu. Ogień prawo. Dalej. 116 ogień.